أريد أن أبلغكم أني أصدرت الأوامر للسلاح الجوي العربي الليبي باعتراض أي طائرة ركاب إسرائيلية تعبر البحر الأبيض المتوسط ما دامت في مدى عمل القواعد الجوية الليبية، وإجبارها على النزول وتفتيش ركابها فردا فردا بحثا عن الإرهابيين الإسرائيليين المطلوبين أمام المحاكم الليبية، الذين من بينهم الإرهابي والي شارون المسؤول عن مذابح صبرا وشتيلة، والإرهابي المدعو منحين بيجن المسؤول عن مذابح دير ياسين عام 1948، وإرهابيون آخرون مسؤولون عن مقتل الشاعر إمام ناصر ورفاقه في منازلهم وهم نيام في بيروت، وإرهابي اغتال زهير محسن رئيس منظمة الصاعقة وهو في إجازة في نيس بفرنسا. كذلك إرهابيون نفذوا عمليات قتل وانتهاك لحرمة أجواء تونس وبغداد والقاهرة، والذين أسقطوا طائرة الركاب الليبية المدنية فوق سيناء عام 1973. وسوف نستمر في فرض هذا الأسلوب إلى أن يلزم الإسرائيليون بعدم التعرض للأهداف المدنية في أي مكان من العالم، ونحن لا نطلب السلام معهم بل نريد إرغامهم على اتباع قواعد قانون الحرب. The operation of these terrorists and others is supervised and directed through three principal organs of the Libyan government. The first is the Secret Bureau, which reports directly to Gaddafi. The second is the Arab Bureau, which supervises terrorism in the Arab world. And I may add that as much as most of the world outside the Middle East has suffered from Libyan-supported terrorism, if you actually count the number of people attacked, killed, and so on, the terrorism inside the Arab world, sponsored by Libya, runs a very close competitor. In some years, it exceeds it. The third agency is the Foreign Relations Bureaus, whose responsibility is to recruit mercenaries for operations around the world. And these, incidentally, are managed, that is, the actual operations, not the recruiting, but the actual operations are done by other bureaus, that is, the people, the so-called people's bureaus, the Libyan embassies, which direct terrorist operations in Europe and Africa.